Mari Alkatiri rekoñese tinan 1981 nu'udar momentu tanba reorganiza luta-na'in sira hodi reziste ba libertasaun pátria. 81 ne'e, primeira Conferência Nacional da Fretilin. Para atu sei halo saida, para atu ho konjuntura foun ida, povu tomak 80%, 70% be uluk iha foho, tun hotu mai vila. Komité Sentrál be uluk lidera luta ne'e, só ema na'in-tolu de'it maka simulis. Ema be uluk kaer kilat kuaze 20.000, 27.000. Hela de'it 7.000, 70. Ne'e konjuntura foun ida. Konferénsia Nasionál, olha, para atu organiza fila fali iha konjuntura foun ne'e rezisténsia. Mas nafatin ho valores, prinsípius Fretilin. Ne'e mak 81. La'ós marsu 83, marsu 81, maka be foin hahú luta, lae. Luta ne'e hahú kedas iha 74, 75. La'ós marsu, 3 de marsu 81. Kuandu tau naran ne'e, tau naran Dia dos Veteranos, ne'e tanba iha marsu 81, hatene ona katak iha veteranu sira mai husi 74, 75. La'ós veteranu sira be atu mai tuir husi, mai husi 81 ba oin de'it. Tanba iha ona veteranus, maka tau 3 de marsu. Razaun seluk tan. Ya, mas fundamentál, Konferénsia Nasionál da Fretilin, iha 81, maka reorganiza rezisténsia. La'ós ona funu ho ema barbarak, mas ho ema lubun-oan ida de'it, mas mantein ahi ne'e lakan nafatin iha ita-nia foho leten. Ne'e mak gerrilla ne'e. Gerrilla atu moris, tanba klandestinu, klandestinu mós organiza an, boot ba beibeik. Signifika, uluk baze de apoiu iha rai, iha foho, baze de apoiu ne'e tun fali mai vila, mai sidade. Ne'e mak realidade.